Cette idée de vidéo me trotte dans la tête depuis un certain moment et je me suis dit qu'il était enfin temps de rendre hommage à mon premier amour, George Harrison. Formés en 1960 à Liverpool, les Beatles étaient des pionniers du rock'n'roll et des icônes de la pop culture anglophone. Leur son original et leurs paroles farfelues ont capté l'imagination de milliers de fans à travers le monde et leurs musiques sont toujours appréciées et chantées une soixantaine d'années plus tard. Et c'est plutôt pas mal. Tout Britannique qui se respecte connaît les paroles des musiques des Beatles. Et c'est pour ça que je vous explique 5 expressions très communes utilisées dans les musiques des Beatles. C'est parti. Hey Jude est certainement une des musiques les plus connues des Beatles et Paul McCartney la chante tous les ans au Nouvel An. L'expression qui nous intéresse ici est la suivante. Under your skin, ou en français, sous ta peau. En français, l'expression avoir quelqu'un dans la peau se rapproche beaucoup. Ça veut dire qu'on kiffe la personne. Cependant, en anglais, under your skin n'est pas vraiment un sentiment amoureux. C'est plutôt quand on accepte quelqu'un. Je m'explique. On dirait que quelque chose got under my skin quand on commence à l'accepter, même si on était réticent au départ. Paul s'adresse à Jude et dit « The minute you let her under your skin, then you'll begin to make it better. » Donc, le moment où tu commenceras à l'accepter, la situation va s'améliorer. En réalité, cette chanson « Hey Jude » a été écrite pour Jules et non pas Jude Lennon, le fils de John Lennon. Certains croient que Paul l'a écrit pour Jules pour le rassurer quand John Lennon s'est remarié à Yoko Ono. Vous comprenez donc qu'il ne s'agit pas d'un sentiment amoureux. Paul demande simplement à Jules de laisser une chance à Yoko et d'essayer de l'accepter. Attention, under your skin peut avoir un autre sens. Quand quelqu'un ou quelque chose gets under your skin, ça veut parfois dire qu'il vous embête ou vous a vexé. Selon le contexte, c'est bon à savoir. Il m'est impossible d'écouter cette chanson sans avoir un gros sourire. Elle est fun et elle est pleine d'énergie. Bon, sauf la phrase qui nous intéresse. Sleep like a log, qui, si on traduit directement en français, veut dire dormir comme une bûche. Et oui, les Anglais peuvent dormir comme des bébés, sleep like a baby, mais aussi comme des morceaux de bois. Et apparemment, les Beatles préfèrent la deuxième option. Sleep like a log veut tout simplement dire dormir profondément, sans interruption. I got a chip on my shoulder that's bigger than my feet. I'll Cry Instead est une chanson beaucoup moins connue que les autres chansons sur cette liste. Mais je n'ai pas du tout pu résister à l'occasion de vous expliquer l'expression « a chip on my shoulder ». Si on le traduit directement en français, on obtient « un copeau sur mon épaule » ou comme copeau de bois. Et oui, le mot « chip » a beaucoup de significations. Mais du coup, avoir un copeau sur son épaule, ça veut dire quoi? Quelqu'un qui aurait « a chip on their shoulder » est quelqu'un qui est toujours énervé. Elle est en colère car elle sent qu'elle a subi une injustice dans son passé. C'est une personne aigrie et rancunière. Dans la chanson I'll Cry Instead, John Lennon parle de sa frustration d'avoir perdu la seule femme qu'il aimait. I just lost the only girl I had. Il dit alors qu'il est aigri et rancunier. Il dit ensuite qu'il va se venger en brisant les cœurs de toutes les femmes qu'il croise. Ça tombe bien, c'est la Saint-Valentin. Lend me your ears and I'll sing you a song. J'adore cette chanson, ça me rappelle The Wonder Years, ou les années coup de cœur que je regardais quand j'étais petite. Cette musique est une des seules chantées par le batteur du groupe, Ringo Starr. Elle parle d'amitié sous forme de questions-réponses. L'expression qui nous intéresse, c'est « Lend me your ears » ou « Prête-moi tes oreilles ». Le sens est plutôt facile à deviner, écoute-moi un instant. C'est une formule très polie pour demander l'attention de quelqu'un, pour lui donner des informations importantes ou très personnelles. Send me a postcard, drop me a line, stating point of view. La dernière chanson sur cette liste est When I'm 64. Et c'en est une très jolie. C'est peut-être la première chanson écrite par Paul McCartney. Il avait seulement 14 ans, mais pensait déjà à vieillir avec sa bien-aimée. L'expression qui nous intéresse est la suivante. Drop me a line. Donc, drop, faire tomber. A line,
une ligne. Un peu étrange, mais cette expression a une signification plutôt simple. Et ça veut dire « écris-moi une lettre ». Vous vous imaginez bien que cette expression n'est plus très utilisée de nos jours car les échanges épistolaires ne sont plus trop à la mode. Dans la chanson, Paul demande à sa chérie de lui écrire une lettre pour lui dire si elle sera toujours à ses côtés quand il aura 64 ans. Merci d'avoir regardé la vidéo, j'espère vraiment qu'elle vous a plu. Si vous avez aimé, n'hésitez pas à laisser un petit pouce bleu. Vous pouvez m'envoyer des commentaires pour vos questions. Et si vous aimeriez avoir plus de contenu comme celui-ci, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne. Pour ceux qui souhaiteraient améliorer leur vocabulaire avec une certaine Lucie étoilée, rendez-vous sur le lien en description pour un petit quiz de vocabulaire. Merci encore, see you next week, take care.